Jotono no sari kaham ani live bo tahok tai bo song norok ani live ni bisingtui joto norokni channel haikaba potrepot korok norok sungui mano ani o live ni bisingtui haike sabo live tong norok tumon ani live tong hangki hulano norong thani ang koijabo norok live tungno norok ang baksa asuk hangki norok like kaisa ready tei o channel no subscribe khai ko hangkiba norok subscribe kaisa khai ready tahok tai bo song norok live tong hangki norok like kaisa ready tei o channel subscribe khai ko hangkiba norok subscribe kaisa khai ready norok ni tamo channel problem tong tei nok ni channel ni somonde norok ang bai o live ni bisingtui kok salai mano tei norok ang bai share khalai mano public khajana sabo live tong phaibidi norok ang bai share khalai mano tahok tai bo song ani o channel bising nong ni tam sungaram musung norok sungai mano